Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 9 mac, 2024. War News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhí. Gór háin háin thiañ di Zamtuli kemot fózze toiyari ARSA r. Rohingya Salvation Army, ARSA, Bormat tákite bicí hoctho, kemot gólibar kucíc. Hóboror kúlasa. Yiántu hoek din lóti Zamtuli kemp fundórot ARSA r hóra maincór dhai ókkole becá bicí fózzat toiyar gorí félaiyé. Ze fózzattún néki Bangladecór fulicór uore dhoilla bodhoilla maincór uore, inkoncén Rohingya koumor uore fózzat gín gorá cúru gorí félaiyé. ARSA r bura hórkot iín zasé, kessú ARSA r femili ar kessú zasé thiañ foicá di gór háin háin 500 500 thiañ di kessú manúic dhola gorí Bangladecór hókumotor uldha dani héndilla ARSA r membor hoi, ARSA r hórkot goráiya hoi dhoilla bodhoilla elzam di egenst gorá cúru goijjé. ARSA r bura hórkot iín zasé Zamtuli kemor mazé yiántun becá bicí zari raikké, héndilla aró kemp 17, kemp 18 mazé yó ARSA r bura hórkot iín zari gorí raikké buli yiáno zana giyé. Zamtuli kemp fundóror mazé becá bicí ARSA r uskanir zoriya, ARSA r hóra maincór dhayor hórkotor zoriya gura fuain cúaindor uore guli furi ar becá bicí duk fadde yiáno dahá zar. ARSA ye endilla bura hórkot innín Zamtuli kemp fundóror mazé ódor bára zari raikké dé híyano boddac gorí nofari Rohingya koum ókkole abas diyé. ARSA r endilla bura hórkot Zamtuli kemp fundóror mazé zari raké dóile Rohingya koum ókkol moóntu tákite becá bicí duk hoctho ar ocántir zindigi haça foribóu buli Rohingya ókkole zanaiyé. ARSA r terrorist guruf ókkole ziín Zamtuli kemp fundóror mazé bura hórkot cúru goijjé, iín honó hálotor mazé moóntu gorí nofaribóu, hámaka estop dibou buli Bangladecór hókumotor torfóttun zanaiyé. Aró ARSA r hóra maincór dhai ókkole Bangladecór hókumotor uore dhoilla bodhoilla inkoncén maincór uore hámla goríbolla uskani dedde buli yiáno sáf sáf zana giyé. E foijjonto Zamtuli kemp fundóror mazé becá bicí manúic ókkol ocántit ar ferecanir mazé asé dé híyano dahá giyé. Ziín néki kessú manúic ARSA r fúañtiyoré tale tale naser, hé manúic ín bekkún ARSA r kessú femili ar kessú thiañ foicá diyoré raikké dé buli Rohingya ókkole zanaiyé. Rohingya koum ókkolóttu ziín ARSA r thiañ foicár lalsí nogorí fura koumor azadilla dourodde, fura koumor repatriation goríbolla nizor decót zai keéngorí cánti bafé tákiyum, é ham hín goródde uggúa manúic Mistor Mohibullah sáfore ARSA r terrorist bagi ókkole kotól gorí félaiyé dé hín hámaka fura koumottún monot rakón saá buli ARSPH or torfóttun murubbi uggúaye zanaiyé. Rohingya ókkolore ARSA ye yar age becá bicí kotole am ókkol kemor mazé gorí gorí ozana, añza fala, kidnaping, dhoilla bodhoilla hórkot loi becá bicí mari félail. Bormat Arkanor mazé 2016 lóti 2017 foijjonto fulicor tabbe, sarafar tabbe, memerir tabbe hoiyóre becá bicí Rohingya koumor lidar ókkol, elamdar ókkol mari félail. Hórkot hín hámaka fura koumottún monot rakón saá. Kessú thiañ foicár zoriya lalsí gorí fura koumoré dóngco gorón, fura koumoré noctho gorón, híyan ekkán bicí bura hórkot buli Rohingyar murubbi ekzone sáf sáf boyan diyé. ARSA Rohingya Salvation Army Bormát tákite beca beci hoctho ór ar kemot golibólla kucíc gorédde bóli yían zana giyé. Yíanottún hoek din age ARSA ye dhoilla bodhoilla garí ókkol hámla gorí sur gorí murá bútore góli añára beca beci Mog terrorist ókkol loi lorái gorír, ham gorír, en hoiyóre zasé fura koumoré bidiyó dahái fol banai féla. ARSAr bidiyó post gorá 2017 foijjonto, 2024 foijjonto, aijjó foijjonto zari asé. Toó foijjonto kessú koume ARSAr bidiyó sai fol ói zagói de yíano dahá zar. ARSA ye e foijjonto 2017 lóti 2024 foijjonto Arkanor mazé ekkán héndilla township, héndilla ekkán zaga kobza gorí dóri rakí faijjé dé nái, toó foijjonto fura koume kessú héndilla koumor bútore beca beci ARSAr uore etminan lakédde, yían ekkán bicí golot ham de yíano zana zar. ARSAr hóra maincór dhai ókkole kemor mazé abar góli beca beci kotole am ar dhoilla bodhoilla bura hórkot goríbolla ARSAr iín kucíc zari asé dé bóli yíano saf saf zana giyé. ARSAr hóra maincór dhai ókkol Bormát tákite beca beci duk ódde yíanolla bóli abar kem ókkolot góli kemor zaga loi fura koumoré dóngco ar kotole am, kidnaping, suri, dhaháti, dhoilla bodhoilla hórkot goríbolla iínor kucíc bóli Ruáingga ókkole zanaiyé. ARSA honó halotor mazé kemor mazé zaga loi dhoilla bodhoilla bura hórkot gorí nofaríbo. ARSA hoóde híba uggúa terrorist bagi en hoiyóre zasé fura international United States Americar zibá bedic wazir Antony Blinken asé, híbaye yar age yó ARSA terrorist group hoiyóre elan diyé. Ze elan nán niki Mistar Mohibullah sáfore mariyóre elan yían goijjé dé bóli zana giyé. ARSA ye honó halotot kemor mazé bura hórkot gorí nofaríbo, iín hámaka moóntu beca beci hoñra karwai gorí zaibo bóli Bangladecór hókumotor torfóttu hoiyé. Aró ziín ARSAr bura hórkot ókkol, ARSAr membor ókkol hon zagat táker, hon zagat lorasora gorédde híin bekkún Bangladecór guainda fulic ókkole sairó dhákottún nozorbondi raikké. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.